I mean, for fuck's sakes, a woman has died. Frat boy culture. That is how Activision Blizzard is now being described here in this new lawsuit. El Departamento de Vivienda y Empleo Justo de California presentó una demanda contra Activision Blizzard por violaciones de los derechos civiles del Estado y las leyes de igualdad salarial, con base específicamente en denuncias sobre el trato que la compañía da a sus empleadas. La demanda es el resultado de una investigación de 2 años por parte de la agencia estatal y describe la supuesta cultura de frat boys, chicos de fraternidad, de Activision Blizzard, que dice es un caldo de cultivo para el acoso y la discriminación contra las mujeres. Bien, aquí tenemos por obligación que hacer una pausa para decir que frat boys es un eufemismo, que como prácticamente todos los eufemismos, oculta o pretende ocultar una realidad mucho más nociva, virulenta e incómoda. Así como decir falsos positivos para no decir ejecución extrajudicial o llamar inseguridad alimentaria a lo que es física y pura hambre. Entonces no es frat boy culture, no es boys will be boys. Estos son hombres adultos en la cima de sus respectivas profesiones, normalizando el acoso y en algunos casos el abuso, bromeando sobre la violación, haciendo actividades rituales que promueven contactos no deseados con las integrantes de los equipos de trabajo y al menos en una instancia puede que incluso llevando al suicidio a una durante lo que se suponía era un viaje de negocios. As reported by Bloomberg, the accusations by the states against Activision Blizzard include discrimination against female employees at nearly all levels of employment in regards to assignments, promotion, and termination. The lengthy 29-page lawsuit goes into great detail on how Activision Blizzard's leadership failed to address any of the outstanding issues in a meaningful way. No es por lo demás, en absoluto, el primer caso es simplemente que en la sombra, o mejor, a la luz del movimiento Me Too, la conversación sobre el acoso en el lugar de trabajo se ha vuelto mucho más abierta y por eso se conocen más y más casos, particularmente en las industrias que, como la de los videojuegos, han estado tradicionalmente dominadas por los hombres. Una encuesta de empleados en Ubisoft, por ejemplo, reveló que la mayoría de las empleadas y las personas no binarias habían experimentado o presenciado acoso sexual en el lugar de trabajo. Eso representa casi el 25% de la fuerza laboral total de esa empresa. La auditoría resultante y el interés público y mediático sobre el tema hizo que la compañía viera un poquito más claro el curso de acción y es así como el episodio condujo al despido de varias figuras clave, incluido el director de Ubisoft Singapur, Hughes Rico. Pero lo cierto es que el desarrollador, y por eso las comillas, alguien que ha trabajado en varios títulos de la saga Assassin's Creed y ha sido uno de los productores principales de Immortals, Phoenix Rising, realmente no perdió su trabajo y lejos de ser despedido simplemente abandonó su puesto para incorporarse a otra oficina en otra ciudad y en un país diferente. Otras firmas como Riot y Rocksteady han enfrentado señalamientos por la manera en que tratan a sus empleadas. Se sabe que Riot Games ha utilizado el arbitraje forzado, un juicio arbitral que es impuesto como el único procedimiento para resolver determinados litigios. En 2019, 2 mujeres demandaron a la empresa por prácticas de contratación injustas, entre otras cosas, pero los abogados de Riot hicieron una moción para bloquear la acción legal, reconociendo públicamente que las demandantes habían renunciado a su derecho de acudir a los tribunales civiles normales cuando fueron contratadas y que el caso sería llevado ante un tribunal interno de la compañía. La demanda de Activision Blizzard describe una atmósfera en la que las mujeres tienen que defenderse continuamente de los comentarios sexuales no invitados y las insinuaciones de sus compañeros de trabajo, y están constantemente siendo manoseadas por lo que el documento describe como la práctica ritualizada de arrastres de cubículos. En la demanda se lee: en la oficina, las mujeres son sometidas a arrastres de cubículos, en los que los empleados varones beben grandes cantidades de alcohol mientras se arrastran a través de varios cubículos de la oficina y a menudo se comportan de manera inapropiada con las empleadas. Los varones llegan con orgullo al trabajo con resaca, juegan videojuegos durante largos periodos de tiempo mientras delegan sus responsabilidades en las empleadas y se involucran en bromas sobre sus encuentros sexuales, hablan abiertamente sobre los cuerpos femeninos y bromean sobre la violación. El documento continúa explicando las trágicas consecuencias de este presunto acoso constante con una empleada que se suicidó, comillas, durante un viaje de negocios con un supervisor masculino que había llevado butt plugs y lubricante. Uno de los reportados había acumulado tal cantidad de reportes de acoso a las empleadas que
En sus viajes, a su habitación se le denominaba la Suite Cosby. El informe da cuenta de varios reportes y numerosas quejas a recursos humanos y a la gerencia, incluido J. Allen Brack, presidente de Blizzard Entertainment, sin ningún efecto. De hecho, si hubo alguno, se dice, fue desalentar a los empleados que presentaron las quejas, ya que se sabía que el personal de recursos humanos era cercano a los presuntos acosadores, dice la demanda. La demanda también destaca una brecha salarial considerable entre géneros en todos los roles y niveles de antigüedad. Estas prácticas discriminatorias comenzaron en el momento de la contratación, cuando a las mujeres se les ofreció una compensación más baja y asignaciones y oportunidades laborales menos lucrativas que a sus homólogos masculinos. La brecha salarial llegó hasta los puestos más altos, con la directora de personal Claudia Norton recibiendo un salario anual de $655,000 en 2020, mientras que, por ejemplo, el presidente y director de operaciones Daniel Alegre tenía un salario de más de $1 millón. Activision, que tiene su sede en Santa Mónica, California, es una compañía de más de 10,000 empleados con una valoración de alrededor de $70,000 millones. La demanda también dice que las mujeres de Activision Blizzard tienen que trabajar más y más duro para ganar promociones y tener las mismas oportunidades que sus homólogos masculinos. When Activision's in the news for bullshit, it felt like Blizzard Warcraft team was kind of separate. And I honestly believed at least that little portion of the company really upheld the standard of every voice matters, which is one of their mottos. Or not only was I wrong, but it turns out Blizzard Warcraft is actually the worst of the bunch. Activision Blizzard respondió a las solicitudes de medios especializados interesados en el caso con un comunicado. En él se lee: el DFEH incluye descripciones distorsionadas, en muchos casos falsas, del pasado de Blizzard. Hemos sido sumamente cooperativos con el DFEH a lo largo de su investigación, incluso proporcionando datos extensos y documentación amplia, pero se negaron a informarnos sobre los problemas que percibían. La ley les exigía que investigaran adecuadamente y mantuvieran conversaciones de buena fe con nosotros para comprender mejor y resolver cualquier reclamo o inquietud antes de iniciar un litigio, pero no lo hicieron. Para la empresa, la denuncia fue inexacta y apresurada, por lo que condenó la conducta reprobable del DFEH de incluir en la denuncia el trágico suicidio de una empleada que, dicen ellos, no tiene relación alguna con este caso. El equipo jurídico de la firma termina enfatizando que la imagen que retrata el texto de la demanda sencillamente no es el ambiente actual de trabajo de Blizzard de hoy. Esto alude a decisiones tomadas por la empresa para fomentar una cultura de lugar saludable, que en los últimos años ha incluido un código de conducta actualizado para enfatizar un enfoque estricto de no represalias ante la denuncia, canales internos para reportar el acoso y el abuso y una línea directa de integridad confidencial, la creación de un equipo de relaciones con todos los empleados. Todos los empleados de Activision Blizzard reciben, según se informó, capacitación regular contra el acoso. Al menos en un caso, puede que sea demasiado poco, demasiado tarde.